Kard táile tái faribó, kard no táile tái no faribó. Rijistar óiye de ki? Zine online rijistar goijjé, íin ó, íin governmentor ham, Home Departmentor ham. Prime Minister, Home Department, KDNA ottú baraibá boro niki? Íin loi hálla maincóre likkára káraf ór baade guli do, guli do. Government fol no. Íba bóle hoóñs faiyé. Te híbar góror mazé íba keriya no dile fúrai giyói, íbar video hálla gorá foré de íbattú, íba ki keriya no de? Example, Solaiyangota building inor mazé manúic zan asíl. Harun bodisor manúic. Harun saidda ottí Borma manúic. Noóile bosóre bosóre fis diya foré de uwá, hín di no faribó. GBKL e manúic dóribo, NPPG e manúic dóribo, tará kunná manúic dóribo na? Ín hodún fol hotá hodún, Hindu miyala ibár hotá hodúnore rijistar, online rijistar asé de, híyan ó unionor rijistar. Kard no fadiri. Beci buzí faribá bóli acá gorí, dóra no foribó, dóra no foribó. Ín immigrationor ham. Hé, íba fulic mataibo, fulic aibo, íba kunná? Maramari diyé niki manúic? Maramari dile na fulic aibo, bíng háile na fulic aibo, fodda goille fulic aibo, ín fulicor ham. Gorók, góre góre bondú do fanci goille aró bála. Ji, ji, sinta no goijjó, sinta no goijjó. Sinta gorá no foribó. Hindu miyala íba ki Prime Minister niki? KDN niki? Home Department niki íba? Íba bóle hoóñs faiyé, to tor górolla hoóñs faiyé deri keni? Tor gór inda de, e de cóccare de, sohán na táiba de, endilla gór bára no de. Bodi cóccar dite fomme gór bára fa. Edún ki mati fari niya, tará decót así. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maf gorí diyo, maf gorí diyo. Allah asé, ar Allah dóra no foribó. Government e juab di félle clear. Fúrai giyói. Yá duanú to bidi faribá. Parliament ottú ki hoiyé de, parliament ot sini manya boiba. Daktor Siri Azlina ye ki hoiyé de? Malai namor fore duan. Te Rohingya hangor diri keni? Rohingya hangor di. Malai namor fore. Gom malai ókkolore kiya gora bái? Ciyar diba diri ar nizor debot bora foribo ni? Bora sorak gori hon eri. Indiyar maze goli giyói, Arkanor zobin Indiyat goille. Fini asi, historical Arkan, South Pakistan hoi, Briticor ate borak goijje, Kingdom of Arkanore. 1970, 71 maze Indiyar bol loi juddó óiye, 30 lak maa boin moronor bade 71 maze Bangladec boinne. Fini asi, Teknaf, Chittagong, in Bangladecot goli giyói, Bangladecot azadot goli giyói. Ehón aijjó e fissán guzori no za, Ruáingar, Ruáincaror, Ruáingar koum, Ruáingga Bangali boinné de, hér bútore militeri asé, komandar asé, fulic asé, Bangladecor sitizen, Bangladecor azad ói giyé goi. RSO gun group, Ruáingar kún bordac no goillé, tuáñrare, tuáñra gun group, Bangladecor bordaror zobinottí tuáñrare sáf gorí añzai félaibo. RSO fúni loi, Bangladecor Ruáingar kún, añárar baf ókkol, RSO hoó de íbattí gun group ókkol Bangladecor bordarot binbiyari gorér, Bangladecor nam borbad der, Bangladecor juan ókkolore borbad der, kuffar loi miya loi, Bandorbonor Mog loi miya loi, íne Bangladecore luksani goríbolla kucíc gorér. Zoldittú zoldi Bangladecor heskani boni giyé goi de, Ruáincaror kún ókkol, ítarattí zoldittú zoldi action plan loiba buli tuáñrare aroz gorá zar. Íne Ruáingar nam loi, Ruáingar nam loi, ítara Bangladecor heskani boni, gun group loi, Ruáingar zatore kemor bútore hottá goittó asé, kún goittó asé din bodin. Ín Bangladecor ekule Bangali, Bangladec sitizen boni giyé goi de, fulic ókkol, fiyada ókkol, elomdar ókkol, militeri ókkol, tuáñrare aroz gorá zar. Tuáñr kún, tuáñr maa boinore RSO hoó de íba ze zena gorér, mari féler, háli féler, tuáñra keéngorí bordac gorór? Murubbi no maintam buli, eddún manúic mori fare ni Arkanor mazé, dá fore ni Arkanot, miliyon asé manúic. Hodún giyé de Bormar militeri, 500. 5000 sibit dóitto buli, tara hátiyar furai dito, tara iye bosta bori no faitto. Kó Mog asé de. Mog héken añárar fara báñgi failló, 2021 saidot. Goddar ókkol miya loi giyé, juan ókkol daina fare lagai di félaiye. Aijjó buli juan ókkol farak goli no fare de. Hándani wala ókkol lagai di félaiye. Tó gorila zongol abar. Guccá nai, guccá nai. Ruáingga boni faijjó de Allattú cúkuriya goró. Kiyólla Ruáingga zindigi cóhidir rastar fore. Yíanolla buli Allar hañsé dua gorá foredde. Kar kuwale dóijje cóhidi óibolla duniyar fore. Ruáinggar kuwale dóijje diri. Foñte foñte motor, faní bori morer, gas fori morer, kúni ói morer, kuffare hárer, militariye mari féler, zalem ókkole mari féler, munafekor dol ókkole mari féler. Ere mazé 10 zon gorér na ham, ar 90 zon orijinal permit nai, oinno zagat ham gorér, kanun Malaysiar dóri ódode gorá giyé. Gotá hélla de homot de boro kilang de dun Bangladecor fuain ókkol dóri félai dilo. Ar orijinal permit. Kiyólla? Eighty bin mazé ham gorér dua. Ya ek bosóror age BA approval loi, foisa hamai na, foisa hamai bille, foinno nera ese, arum dóra fori zagói. Kiyólla yián kanunor bekhelaf. Bin mazé ham gorí fare, Ar matta re-application gora fore immigration department ot. Endot faile e zagat, te zagat ham gorer, aiccé de e zagat, ek factory nam loi, ham gorer de arek factory, híyanot re-application zodi te no gore, dóri fele. Ei ya musibot soler diya. E Bangladesh decor maincór tigi ítara no fele no aiccé de no ni. Hotukkun eze hamottí dagoi, yar matta re-permit goitte no, foisa fori zagoi, endilla dóra fore de beci. Harunore furai féllo de no ni. Ekzon be baki asé. Fúni de ite rate ehón Dubbait. Ehón dil dan gori, kucíc gori, keén gori, zigoi hono hoibo. Foran de basa foribo. Ar no zonore furai feli diyo de ni. Tolottí lei diye hoó de ARSA ye maijjé. Number one killer hoó de ARSA. Munafekor fuain munafek ól, beimanor fuain beiman ól. Allar lahanot tular fore. Video in zebanot, tor fore Allar lahanot. Gana in ze zurai zurai video banot, tular fore Allar lahanot. Suddir goddaror handanon, ARSAre kissú gori no faribi, ine jihad goredde. Munafek ókkol munafekor rastat zaibo goi. Hokkani Robbani Ruháinnar mar fua Arkanor maze kundibo, Arkanolla moribo, Arkanolla abas dibo. Tura buijjós niki beimanor guccí? Beimanor guccí tura Arkanor jihad lari faribi no faribi? Lahanotor maincór fuddi ól, Allar lahanot tular fore. More maf gori diyo gurubor murubbi ókkol. Ki gore soya hoi de ani diyong de. Ki bole ARSA ye maijjé de bole. Añárar ARSAr alle dole bazuye gadda bai, e ailoi. Gana gadde de maiya fua. Añárar ARSAr militeri alle do, ite tiye diye. Tolottí ki loi diye, number one killer ARSA. Kenkén beimanor fuain, kufuror fuain ókkol. Allar lahanot tular demagor fore. Tura munafekor handan ól, tura de faribi. Bangladecore kutí di no faijjum. Ore asé de indase handani ola ókkol. Dec de borat ói giyói, de Arkanir fuain ókkol eri. Bangladecor fulic boinne. Heskani boni giyói. Turar egana ucíle maijjot deri Mohibullare. Kiba ki duniyar fore ekkán balai goijjé de no táibo né, Allah ye jonnotot dahil gorouk. Tura ki goijjó, tara ki hoi no fare ni? Amerikanor de Arkanor nam dóitto no dór. Bormar nam ó dóitto no dór. Donald Trumpor loge hotá hoódde thaimot. Hoto boro zalem ókkol tura. Giye hala sibi zori de futu maro. Te ore tole dai di video marabot, video hín ol loi do, attar loi do, presidentor ofise zaite zaite he thaimot Donald Trumpor ham udai giyói. Ar ekbar aiccé diri 5 bosór bade. Tuti zalem ól. Ken cuni jagori gori gana mara bad. ARSA ane dole bazuyo di. Fisotte ARSA ane dole ane di. Tolotte hor ki, master killer, number one master killer ARSA. Haramzadar maincór guccí. Allar lahanot tular fore. Zine zine niki ARSAre attack gorór, ARSAr loge ducmoni gorór, beimani gorór, tora beggúnor fore lahanot bade kissú no óibo, kiyólla hoibar né? ARSA ye Allar Kuran hádis loi lorai gorédde, juddó gorédde, ma boinolla. Islamor rul loi. Te tura ARSA-re zodi ze no gorót, ARSA-re ducmoni gorót, munafiki gorót, tura Allar Kuran hádis no manot, tura kufuri, tura zalem ókkol, tura murtad. Uddir Allar gozob ól, tura marodde beggún manúic. Kemor mazé eén Allar din nai de manúic no marodde.